O Yesu Bedside zehla iglozi zesulu siphethe insindiso lazanyazanyiswa iqhinga abanokholo bayifumana insindiso zahlanjwa izifo zamadoda basinde heleni lokufa inga-38 iminyaka umfo ingayifumani insindiso wehla uYesu kumazulu wamfumanelila engambonanga ngamehlo enyama ezwile ngezindebe zenyama inhliziyo yakhe ilangazelele thabatha uhlaka uhambe ulungile bakwethu uthembekile mdumiseni uThixo wethu nisindile heleni lokufa yazini ngoko kuba amazwi akhe akafani namazwi ethu nezandla zethu azifani nezandla zakhe kunjengoko izulu uphakamele umhlaba. Amen. Oh,